Persona ku bo mester stima mas ku ken ku ta den mundu aki ta bo mes. Esun ku bo mester respetá mas ku tur den mundu ta bo mes. Pasobra ora bo siña kon pa respetá bo mes i stima bo mes, bo ta bai komprendé kon pa stima esun banda di bo, sea bo mama, bo tata, bo yu. Pero e ta kuminsá ku e persona den e frame aki. Bon, salud mental ta solamente un parti di e totalidad di e trahadónan i di e ser humano. Parti físiko obviamente ta uno, pero e parti mental tambe ta hunga un ròl grandi. I nos komo kompania no a pèrdè di enfoká riba e parti ei pasobra e ta krusial pa no solamente nan desaroyá nan parti físiko pa nan mantené un bon salud, pero si nan no desaroyá e parti mental, esei tambe por afektá nan salud den su totalidat. Bueno, e tema ku ami tin responsabilidat di papia di djele ta tokante di kon pa bo relashoná ku bo mes i relashoná naturalmente ku koleganan. Pasobra nos tin ku bai ta hopi mas pendiente na kon nos ta relashoná ku otro, pasobra esei ta afektá eigenlijk e trabou di tur dia. Awor, pa abo hasi un relashon efektivo i bon ku otronan, abo tin ku tin un mihó relashon ku bo. Anto kiko ta sosodé ta ku hopi biaha nos no ta para keto i pone atenshon na nos diálogo interno. Kon nos ta papia ku nos mes ta e manera ku nos ta papia ku otro. Ke men, pa nos krea harmonia pafó, nos tin ku krea harmonia paden. Anto p'esei tambe mi ta papia di e tema Ho'oponopono ku ta eigentlik kon pa drecha kosnan i nos ta usa sierto palabranan pa bai i transformá i kambia i krea harmonia tantu den mi mes komo pafó. Di dos aña konsekutivo Spirits ta trahando huntu ku Meta. Mi tin ku bisa ku ta hopi importante ku doñonan di trabou ta mira e importansia di traha riba e salud mental di nan di nan trahadornan. Despues ku aña pasá nos a kuminsá ku salud mental en general. Kaminda ku nos a menshoná diferente faktornan ku por kondusí na entre otro ansiedat, ku por kondusí na depreshon. E aña aki nos a eskohé un tópiko spesífiko ku lo por yuda hendenan rekonosé kon nan mes ta hunga un ròl pa asina evitá famianan disfunshonal, evitá enkele problemanan mental den nan famia, tantu den nan pareha komo seka nan yunan. Bon, e mensahe primordial ta ku edukashon tokante di un tema, den e kaso aki salud mental, ta algo ku mester ta na alkanse di tur hende. No esei no ke men ku bo tin un problema, esei ta simplemente bo ta edukando bo mes i por ta den e proseso ei bo ta deskubrí ku tòg e ta tòch bo un tiki òf e ta tòch un pareha di bo òf un familiar di bo òf un kolega di bo. E Parti mas esensial ta ku no ta un debilidat di pidi asistensia, ayuda. E ta un forsa, pasobra momento ku bo deskubrí ku tin un tema ku bo mester wòrdu yudá den un òf otro forma, ya kaba esei ta un forsa pasobra bo a rekonosé. I e rei ta importante. Bo no kai den e tendensia di bisa, pero si un hende sa ku mi tin un problema, esei ke men ku mi ta swak. No, al kontrario, esei ke men ku bo tin forsa. Bo a rekonosé e problema i bo ta dispuesto di atendé ku e problema ei.